martangi yang mahita. Asini roha madihamu doh dame nasian de batamata. Do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Atau di batari hita imana tersurat di Psalmen 10 ayat 1 ayat sia. Ede kamu madi Jakoba ede nai baru sada. Enunga di paibahin ibana akka halongangan. Nunga ditupai siya munay dohot tangan na badiyay ibana. Nunga di pabotohon Jakoba hatuan nai. Nunga di papatar ibana hati goran nai diadopan ni akka parbiku. Nunga diingot ibana asin rohana dohot asitongan na tu bagas ni Israel. Nunga di ida luhut ujungi tanaon hatua ni debatata. Marsurak-surak maho alisadok tanaon. Mangolopod Jakoba. Pangirma suara marudupulup. Jala maridde mahamu. Puji hamu majakuba marak kup arbab mardongan arbab doho suara ni edde. Marulupuluk mahamu dijulu ni raja Jakuba mardonga sarune doho suara ni akka sakka mardorom malaut rodi isina portibion rodi isinai. Martopak-topak maaka batang aik, rap marulupulu maaka duduk. Dijulu ni Jakoba ay nunga ro ibana. Nalahu manguhum tanoon, uhumon nama portibion, marhite-hite hati goran, doot akka bangso marhite-hite hasit tongan. Ido sahana. Songon topik niming ni trupukon nunga di pabotohon Jakoba haluaw tuhita. Dihamuak kadonga saha porsyaon songok kala na porsya hita di Tuhane meragam do siusir uban na olo hita mamuji dohot pasangapun debata. Namar lapatad doy adong do halak mamuji ala malum ibana sien sahid. Adong do halak mamuji doho pasangapod debata ala pasu-pasu na di jalo ibana lulus parkarejuan, lulus sikola, lulus nang akka cita-cita. Adong do halak na mamuji ala malua sian parmaraan. Jala adong do halak muse mamuji Allah di tangihon jala dia dusi debata tangiang. Namar lapatad doi meragam do pabekalak gabisibut ciri laho mamuji do pasangapun debata. Klausido nataida nang napinasaha ni Psalmen 10. Di Psalmen 10 don imana ginoranna tu Psalmen na mangodolkon hahuaso ni debata songon raja nang makamonakos sada parporangan. Trupuko marisiho padidangi do pamujion haluaon na pinatupa ni debata marupod bangso Israel. Di papuji-puji par Psalmenod do debata ala balgani holong dohot ng hasatiyaw ni debata tu bangsona. Ido para nabagas na yung berengot ta siyet trupukon. Alani somaldo sa digwari trupukon imatiting madokon lao mamuji di bagasan harajaw ni debata. Alani ido edde ko kamuma edde ne baru di Jakoba dang gabe lapatan na dang lirik ni edde.
Alai edene baru bukan soal ciptaan baru, bukan soal bernyanyi, tapi adalah memberitakan pabuahon hamamasa, pabuahon mernida akka nabi na ini dibata. Sa gabi patubuhon, ima mangedehon mamuji dibata. Molo didok mamuji dibata dakola pamangan, dakola bibir alai sa dok ngulu. Ido nanain dona. Ido benahya disada barita. Ima adong rosto pusada harimau. Pusada pertanyaan di tonga-tonga ni jolmai. Alani itu Roma harimau neng mamarbu nasida. Alai Roma suruh-suruhan bahasa neng pargotom bangsowi na mamuji-muji daong neng pargototo ora daging neido anggo pamangan nei bibir nei dang pamangan oku ninna tu surusani bahasa ninna surusani ai holan pamangan nasida do mangedehon do mamuji debata anggo na asing nei akka hudar do akka portibio do akka najor butiru diulahun alai bibir nasidan tung ina ma jagona do mangedeo alani dia langi ma pamatang nei hora tinggal ma akka bibir ditinggal hon harimau alai holan ibarat holan ilustrasi may rupani dang nagabi idota ngirine daong alai holan sekedar me nanang idota ima asa di parsobota di pamujun di turi bata dakolan di puji-puji dakola pamangan tetapi Allah mau mengingatkan iman akan ngani asa tung takas do di pamujotai nama dog kui bene kantat nama lapata doi memuji memuliakan Tuhan dakolan sian hola pamangan alai naing pabuahon habal gaun huaso ni di batana paluahon bangsonai paluaho kita ido di pesta tanatal na paduahonon nabui talapati haguguk ni holong ni rohani di batatu portibion markite anak na Yesus Kristus jala anak na Yesus Kristus do gabenata pestau sada haluaon tutonga-tonga ni portibion ido baena di dok parpesalma ni asa pamujir tu di batada kolan i manake maksud Israel alai sudi na sana adong di portibion ala rode bata raja di atas segala raja raja na sangat namar mulia na manaluhon akamusu ido baena di pabotohon parpesalmen i manake ngani diarahon asa tahu kita memuji doh mernida mengarahkan mamestahon abal gauni di batang alani pamujian namarako akan aka uning-uningan ala musik na dong di jolme na siyan natino pana na kanamar ragami laos ido na naing bainota lao patuluhon pamujota na naing takas berengota takas panadayota tu debata jala diajak diarahon parpesal medo ima mernida halongangan akan nabina ini debata asa berengot taro akka halongangan nama sa unang lupa hita dia kahabalgau ni debata di pamujota bahwa kita juga menyembah pasangapun debata enak ngani marsurak-surak asa dakolan sekedar di bibir dakolan sekedar di mulut alai memuji debata disidak ngota sian pangguraun ni hapur siaon molo ta puji debata unang adong behita na lupa di pasu-pasu ne supaya jangan lupa kacang akan kulitnya. Unang be, adong nalupa di pasu-pasu do di panadayoni. Namangiu nen arahonon ni parpesalme do hita marhite pesta natalodo di hatan di bata ima unang marhapo satu portibion
nguluta. Ya halat na marhapo satu debata ido na kengnabui mangedehon dia me ede puji-pujian tu debata. Mangedeh ede puji-pujian ido mabe kita bui. Madai jala ede puji-pujian ido nakaningani mabe kita lam tadai tabereng pabahenan ni debata. Aso nangadong naholsuan hala na marhapo satu debata dang mga saw pikiran ido halak natakas madai jalan na patauhon ibana di bagasan nguluna. Ima sadahatuaon na di bagasan pakirimon ala marhapo satu jahuba di ibana. Jadi dakka mabiar jaladang ya olsoan. Na parpudi manang dohonon ni parpesalme do ima debatado na mangurupi. Debatado na mamasu-masu. Debatado na patibohon. Ido benedok na karingani. Nasay takas di julo ni Jahuba ay nungaro ibana na laho mangu tanaon uhumon na mapurtibyon marhiti-hiti hati koran do akka bangso marhiti-hiti hasitongan. Debata na mangurupi, debata na patibo, debata na mengatasi, debata patonggor, debata hasitongan, jala debatado hati korani. Bahwa Tuhan akan menjadi imanaking raja debata nagabisongon panguhum di bagasak kasitongan. Molo adong pediportibion tajam ke bawah, tumpul ke atas alai anggo debata daksongoni bahwa Allah akan datang untuk imanakangani nagabi patuduhon hasitongan. Ala dido unang adong nama biar jalan adong natahuton. Atong tahu homa haluaon na pinatupan ni debata di bagasan mulutta. Aitung nabal gado pabahenon na nung takas taida jalata hilala marhite pesta natal na padua honon. Debata na olo gabi jolma marhite Jesus di patud debata habal gaon ni holong na do wasona asa sonang nasa jolma jala olo majak kon haluaon na pinatupanay. Moludung sonang akana ni rajanay adong ma balos na siyan nasa jolma marhite pasahaton edde puji-pujian do edde na baru mardongan parhinalawan do mardongan uning-uningan gabe puji-pujian nang hasangapo ma di debata na digijang dame ma di jolma na di portibion. Amin. Mauliate madiho ali Tuhan debata marhiti hatam nabedi. Amin.